Ka nam mipite ho jouse, nabonchauvin, nikho pha kahin peuvin. Tunin video chomleh khat kahin sem nomin. Janlhah FB a video kavet lelen hile, deiumlou tah khat kahin mudoh in. Hiche chu ipi ham tia le, la video kahin koi ga veu te. Tham uva, hilang National Highway hi suboi le hel dinga hi, suboi le hel dinga hi, ipi hile, thil hi kabol ahi, ti chu kaga seichet nom in ahi. Hiche video hi kahin mudoh chu. Akihoulim teni henge, akihoulim pet hon hin nante. Ahinla, tehse, amani sanga hanjo mama khat in, ngailutna neitah a min chibai hung bol a, akhut naitah a, lamkaipu uvin, tua CoTU lamkaipun hitin ga bengdoh kit in, hiche go keu chu hilou a, Kuki Media neipan jong chomkhat ga khongai te tin, hepu, hepa ti a um kit lou a, respect neilou tah a ga hou hon chu kavet in ahile, eitongkha mama jeng in na. Hitabang in society uva umchan hoilou tah hi ibol lou diu hi. Nangni kihou pet hijongle, min ngailutna neitah handshake nahung bol go hon a, ga bol mo ahipoi. Ga bol a ibol chai teng kihoulim mo ahipoi. Hiche ahoimo dandan chu ve hon le chu nangni jong nakigel doh hon ding ahi. Ipu pa chu ve le chu ama dinga chu japi lah a kijumso tabang ta chu. Tukal teng le tabang hi bol lou diu. Ipi nabol peh jongle, nasanga len, nasanga neo hijongle, min ngailutna neitah a, kipana jal a, chibai nahung bol go a, ipi ati le chun, henge nathu chu naga seichai, naseichai chan chu, chibai ga bol mo ahipoi. Ahoimo jeh a chu kahin sei ahin. Tunung tuban teng le hitabang ho hi, akoi koi in bol lou diu hi. Isanga len, isanga neo hijongle, min ngailut neitah a handshake hung bol a, donlou a kikoi chu, kinoisena lentah a, min amu thei ahin, hiti hijeh chu, kamudoh khat teng le kapohnat khat ahijeh chu. Tunung tuban teng le umlouna dinga, hiche hi ibol lou diuvin, inam mipite ho jouse, temna sangpen kahin nei uvin ahi e. Video kahin semna hichan chu tante, seikhem le kingaidam hite.